Fua mai a mala fai mai le nei tai au manuia Samuel. Tātou si whatasi le vi inga i letu. Ina ua tātou maua fia fia le nei tai au fo. O maia, se o tātou tāpua i atu i le tātou tua. I le nei tai au. Ia e whatali tali i le li. Ma e tausi i ono nāla. Na whaea ina leo oe e ia, ina ia whai mou le nuku, e te iloa atu le whanonga o e a mio lea. Tātou tatara. Whawhetai le atua, na ua e au mai le soifua manuia, i le nei tai au fou ma le malama fou o mātou. Wala whaelo o tunu o mai mātou. Sauni fe au matiu te au ngā luenga whea ngai o nei asu. O mātou wala au tama. O mātou ngau ngau i ma le whatawa. I le nei tai au. O mātou whatang si ai lo nganga e a whio mai mo i mātou. Tau tō lua i mātou. Tai lo mātou vai ma le le ato ato. Papa te soina o mātou tangata tāpua i uma ilo mātou atunu. Nei mātou tāpua i atu o ele nei lava taia. Moni ma le whamau. Ma i whaasili nai pēr le vi ingo rosu wafa e whawa. E ala ia Iesu la mātou kisara. Amen. O le whaitawina o le whiong pa ia le atua, mo tātou le nei tai au. Maua le tusi tātou mawhauwhau iei le nei tai au fau, mai le whengainga tuai. Tusi o Isaia ilo na mta upu e whaasifuru. I whaonga ina le whai upu e lua sifuru mal fitu, se ia whaangata i le tolu sifuru matasi. Isaia e whaasifuru, Whaitawina mai le whai upo e lua sifuru ma le fitu. Se ia wha uma le nei matau. Wha whonga maia o a whionga pa ia aro tātou tua. Iako poe. Se ale mea e te whaianea. I sara e lue. Se ale mea e te whapea. Ua lilolo o wala i leli. Ua tu ua fo ilo u whamasinonga e lo otu. E te leilo ea. E te lei whaalongo ai. O le atua o le vavau, o le alii o le na whaia turu inga o le larolanga. E le vai o ia. E le ti ngā ina. E le masu e ina lo na mawhauwhau. Na te avatua le malosi i e ua vai. A o e ua le ai se malosi. Na te whaatupu te leina i ai le malosi. E vai ma ti ngā ina ta mā mātutua. Tau le lea fo'i, e pā u lava i lato. A oe whaatalitali i leli. E toi whawhawina lo lato malosi. Lato te si ia e a pa au e pei o aeto. Lato te whemo ei. Ai le vai. Lato te sāwa vali. Ai le ti ngai. E whamanu mai le tua. Le tātou whalongo. Tātou whaitawina o ana whionga pa ia ele nei taia. Tu mau ia te ia lona vi inga nei e o atu le whawa. Whilwhilia le whai upo e tolus fulu ma se vaenga le whai upo e tolutas. E whai ma whaunga o le nei taia au mo i tātou le atu mo ui. Whapea na whaitawina le matua. E vai ma ti ngā ina ta mā matua. Tau le lea foi, e
pa u lava lato a oe fa tali i le li e toi fa fowina lo lato malos e vai matinga ina tama matutua tau le foi e pa u lava i lato a oe fa tali i le li e toi fa fowina lo lato malos o upo masani ai tatou fa pea e le ai se tasi e tu fa maunga o lona winga o le soifua ma le ola e le tu mau ai pea le malos a wai e le teimi o ai ina toia ina malo matua o na vai lea le natura fo yo mea na faia i le laro langi e o umalava i le vai ma fa solo atu wai lava ina fa utia e o la ele la au po le manu e tupu malau siusi ma la poa ai ai le vai tau e ngata ina o matua mangase o na mangu lea mamate o lona wina ele ai se mea e tu mau sona ola po sona malos ma se matango fie e whaavava a wai ai le ngata anga o mea uma i ai aole mafu anga lea sauno ai le poto fai mai solo mona e le ai se mea fou i lalo le la a wapo a mea uma e fei lafi ma fou e al taimi e le ai e tuai ma le aunga o pu ia wa ve mata tu matuel ni tai ua whaamanino mai ai i tangata o le atua ina nei mawalunga pea o lato lo. I manatu whaamawalunga i lo lato poto a ole malosi ma le ata mai. A le ufa malosi ma whaamawhanawhana le. Awana ingata le whaamoe pe awa ai i le natura o mea o le soifuanga le nei ma le ola. Awa o leo langa nei e uma. E ngata. E wha mai Yesu. E iai pea le wha moe mauti noa i lato. O e wha tali ma le mauti noa i letu. Vai matinga ina tama matua. Tāwe lea fo i pā u. A o e wha tali le. To e wha wina lo ato malus. Luan nai vaenga tā ua e wha pula i tātou mta upuni taia. Vaenga mo mua e fau pēr le alofa o le atua mo i tātou. E fau pēr. Pei fo ana tātou ala whai mai le nei taia. E leo se mea tātou tau sa ilia se wha maoninga o le mau. A wālo tātou mōri mawina pēr i le wha maoni. O aso, o tūlā, o minute o lo tātou o langa ma se kona uma. Le alofa tu noa o lo tātou tu. Tinga lava na tātou a mi o le anga maanga sala. Ma o ese mai a te ia. A o tātou mautini. E le tūlā fua ina i tātou o le tātou tu. E le mawhai o na mawai le alofa tu noa o le atua. Mo lana whanau le nei lera. Ale asa tātou tali. O le e asa tātou tali atu ile nā lofa tuna. Whamao ni le. Whaatali le. Ma lona lofa tuna. Lua. E mawhai e Yesu o na whaafou tātou ola. Ma whaia Yesu o na whaafau mea uma. Le aise mea whaingitai le li. O ia na whafoina mea uma. E ma whaia fo i alona mana. O na suia ma ave sea so se mea e o lava i le ola o le tangata. O le sili esele nā o le atua sa moe. A wao le atua pule au au.
Na te mawhaia o na whai so se mea lava e whina ngalo iai o ia. Upu ai masani o na whaalongo iai lau whai ngā luenga le tu. E iai a le taimi o le tu. Le tele le soi fuanga ma lo tātou wola i le taimi ma le taimi. O lo o tātou ta whili sau noa i le anga le lei ma le alofa o le atua. A o tātou mana tua ea. Le alofa tu noa na whaia mō tātou. A o tātou loa ea ma mana tua. E ma whaia le pule to atasi le atua. O le pule ao ao i me uma. Ona suia mea uma mau tātou. Po ale poko, o le ale malosi, o le ale mae o le tangata i le neila o langi, e iai le taimi e umai. E ngata e. A le taimi e le tu, o le taimi o le toe fuatai. Le taimi e sui ai o tātou tangata tuai e whai ma tangata fau. Pau ala nā le mea lefa mai Solomona. E le ise mea fau. Ai wha mai la apostolo. O le wa ia ke riso tangata fau ia. Mea fau le nā. O lo o ele neila rola. Samoa e le atu mupe. Wa mai lau tape nanga mo le usua i ngā luenga ma wala a wina o le nei tae. Wa mai lau whalo. Malos. Wa e sauni ma u sauni e whaatino o tātiu te mawhaiva ile nei aso ua foa i mai e le atua mo tātu. Ma sani a tātou wheala el tae au. Ta pena e usu i ngā lue. O awhe au whenga iai. Ai ngā lona whaiswhaftai le tua i listai. Alfisi. Po o ngalo ea i tātou le tua i taimi uma o lo tātou. Whe au mo tātou le ni tai. O nei tātou mita le tātou malos. Awane i whapeane o tātou pupoto, mai loa na whaafoe a tātou ngā luenga i le nei aso. Aua. Whaatali le. Sina se kone a se i e whaatali e awhe atu le li i alofa mai. Whaafitai mo le nei aso. Ai e tai mato. O ia o foa i mai mo tātou. E le ngata i le mālose o tātou tino, o le mālose o tātou mawhauwhau, a ala soi fua ma le ola whaaleanga. Samoa, whaatali a tātou whai ngā whai letu. Tātou whaalongolongo i lona whetalai mai mo i tātou. Le nei aso. A wale whalangolango i lo tātou malos. A wale whalangolango i lo tātou poto ma so tātou loa o mea lea tua ua wha mea lofa ina mai mo tātou. Whatanga Jesu, tai tātou le nei aso. Tātou maua leo le malosi tu e whafuru. Tātou te vivi ai pēa i lona alofa tuno. I aso, taimi uma o lo tātou. E vai matinga ina tangata matu, ta mamatu. Ta lea fo i pa u lato. A o e tali leli. To e whafouina lo lato malos. Ono Jesu. Amen. Tātou pese le vi inga o le tua, sa unia lau fai pese le nei taia.
i le tu. E le titi lo mātou nganga fia le nei tai ao le tuai lo mātou tama. Se isi i atu le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i ate oe. A wawa mtau tia ma mātou o fie, mea sili ua e whaia pēa mō lau whana. Mai se lava i se o mātou nei atu nuu, Samu. O lo mātou tofi ua umona e whasino in mainmo i mātou. Soi fua ma o mātou wola e ai. A le tu ina atu ai o le vi inga i ate oe ma lo mātou tama. O mātou whaafitai, na wala whaai lo mātou o tunu e masani ai sa moa ele nei taia. Tai o lo mātou malo. Ma yo nao se yo o lava yo nei. Whapenai kale sia yo na tai, se yo o lava yo na tangata alo. O ainga taitasi, o lo mātou o tunu u atoa, whaafitai tele le tu. O mātou i oe matali tonu o lo lofa ma lo wanga le. Wala whai fia ai, ele vi ingo lo suafa ele nei taia. Vai atu le pōngi sā o le pō umai. Sa whaata o te lia i tō whanga ma o mātou mumoi. Wa pei mātou o nia tingi mea ele eise ola. Mātou le mana tu nā tui lo lofa tu noa ma lo wanga le lei mo e mātou. Whawhetai le atua. O oena e tausi, sa e leo. Wa toe fo ina mai le soifua ma le ola e ala whai ai le nei taia. Ia vi ia lo suafa tama. Ono lo wanga le lei ma lo whama. Whawhetai lo mātou atunu, ma lo mātou tofi wa e fo ai mo e mātou. Lo tamau a inga mau mea lofa. O fo ina. Iona ngātai whale. Tua maota ma tua lawa. O na lau ele. So se mea. Lo so i fua ma ola ai lo tu. Whawhitai le tua. Mātou ioe leo ni mātou mea. A lo lofa ma lo wanga le iwa e fo ina ai lo tamau ai. Wha soa mea. Mea uma mo i mātou. I le aso, ma le aso. Whawhitai le atua. Wāua mātou talitonu. O lo lofa taitai. Wa e taitai na ai le nei atunu ma le nei malo. Whaasaunga le muina i le tele o mala ma whainta. Mātou whalongo tala whi awe a le ea. Tele o atunu o whetawai, ma whemisa. Sa ilinga o le pule. Meu. Peitai o Samoa. E o malia pule whawhitai tama. I lo file mu ma lo wang le lei. O e whatumu ina ai o mātou taitai amata mai lo mātou tama. Le ao ma malu lo mātou malo ma le misiofo. Le fono a sui tofia. Le pāle mia ma le kāpeneta. Le fofonga whetalai. Mai se fo i sui uma o le pāle mea. Le tāwha tolu tau whaf. Whea ngai o lo mātou o tunu uma le malo. Whamasinonga. Se i o lava i o na tangata lau tele. E whawhitai le atua. Loa lofa ma loa anga le lei. Wa e fua iai le tofa ma iate oe. Io mātou taitai. Whaafoi ai lo mātou atunu. I lo file mu ma lo toa mani. Whapenai mātou e kalesia. Kalesia kerisiana umai se tono le nei atunu. Vi ia lo mātou ta mai whaavawa. Nau lau taita inga. Ma lau wha au penga ino lau whainganwe.
whaftai le, sosoani le mawai alo nganga mo. Mātou tali tonu e le mawhai ai mātou se mea. Ai ono le sosoani ma le tauto lua pea o lo nganga i teimi uma maso. Leo manu malo fatasi ai mātou ma oelo mātou tama. Mātou whaftai siri o le taulanga o le whaotau. Na o foina mai ai lo lava soifua atoa e le ai se awhaina e le ai se pona. Au e fua ina mai ala i loa lo pele o Iesu Keriso. Se isa mia se taulanga toa ngiola mo i mātou lau whanau na sala. Whaftai tele le. Ngona e sa mia le taulanga toa. Wa ya o ina mfamana tu ina mai mo mato. O lava o le manu malolo mato. Mato te manu malo fatasi mo e. Pe a mato fatu tua e la ufi. Famangalo mato. Se ma vai o mato tai fa le malo. E le ato to foi o mātou tai fale kalesia. Tai o ainga, tai o nuu. E mai se o na tangata lau tele. Mātou te le ato to. Wa tofu tangata malona se, mātou fo i to i lalo ngō fia i le lio le lalo langi mana. Mātou ole le nei taia. Alofa mai. Fa mangalo le i fonga sa moa i le nei taia. Whamangalo i mātou uma. O mātou le ato toa ma le vai. Whai o mātou loto a tū lo whingalo pai. Mātou wala au. Se ma tāua o le toto tāua o lo mātou li whaolo Iesu Keriso. Se ia whamangalo e mātou umala. Alofa mai le atua le ni aso. Whamanuia mai. Lo watu nuu i le taape ai, fe au mga luenga o le awhenga ia. Le au ngā aso se mea mātou te whai. Pe au noa malau lo whamanuia mai mo mātou. O mātou whaatali atu le li i atu oe. Se ie au alitia, lo mātou watu nuu uma le awhenga ai mga luenga ma fe au le ni aso. Whanau ia o onga, ta maa anga le le. Whamanuia i lo mātou atu. Pulenga o whenga iai, le au mamalu o le malo, le pāle mia, le kāpeneta. Sui mamalu o le pāle mene. O ona i tu uma o lo ngālu rue mo le ati nā e manuia lo mātou atu. Leli, alofa ma whamanuia ia i lātou. O lo mātou wola ngālu rue fo i so se tiu te ma so se whaiva. Le ati nā ina o mātou ainga, o mātou nuu. E mai se foi o le tangata lava ia malana ngā luenga whenga ia. O mātou wala au le li ie se ie whamanui. Lou ta mau a inga le tō whama le whautautanga. A o le poto ma le ata mai mai a te oe le li ie. O mātou te talo se ie li lingi mai a. Whamanui ai o mātou tangata u ma lava ma lo mātou atunu. Nei o mātou whaia meu. Whai ai le loto fia e ati na e so se tuti. Whai ai pēr ma whaatanu ina lo lava whina ngalo mo i mātou la whana. Ai so se mea mātou te whai. Ia whaatele i mai pēr lo lava vi inga le li. Ono lo lofa ma lo wha maoni ai mātou. Wai sil fia fuafanga umai li umana. Le nei atunu, le malo a inga. Kale sia, mai se fo i mātou tangata lau te. Ia e lofa, tai le soifua ma lo mātou. Whaataunu ina i le manuia. Le lingi i whau whamanuia. Ina i ei umeu. Whaasili nai pēo le vi ingo lo suafa e lea noa. Mātou te talo ia. O foi nātu whaatasi ma te talo lilo. I le whina ngalo ma le loto o le tangata lavai. Tu ina atu e whaia iairu lava whina ngalo lo whalo mātou tua pa ia. E awa lava o nou mātou so ona whātawana.
Al manuiol ma le file mu o le tua lo mātou tama. Le lofa silsili ese Jesu ke risa lo mātou li ma le whaola. Ma le maftanga le ma vai ma le ngang pai. Tu mau mai lea mo i mātou, ma mātou lunga i le nei taia. Mai se foi lau whanau ke usiano umai le larolang. Tu mau ai pēr nei e o atu i le whaavavau. Whaavavau lau. Amen.